Kardom nili uruning tikathar Karbi Anglong news arning sama berta pini langkonita. Osumar lokacari kedam kebang lapen kacongdat arada tum kedam kebang kesunga jok ning duk kacipaklang. Lakha kret roksi sojeng thenta ke parlo rong mongwe angkang along kedam tang ni phai isi wo sikachiklo surhinira inkoira pho arni aningkan arri kejang ke the par pikajok bibiakro arong along hanging bridge ke hingno dakajok radatum ning duk chipeklang phon athe bangso hanging bridge lake bibiakro arong irong wetsi kacheleng chot lapuson kali rong thong kep sose arong aradatum osomar school ke thon ke wan lapen hithi ko ladalo chojor cholang lapen bepar beha ke klem kedamji aphan sitami bangso towarsi kacheleng bomlo jongdami domroi men kathar pen chenglok ol rongagora aradatum sitami bangso atowarsi chileng bomlo sita non ke hanging bridge ke hingno dakajok pinang anake sungpen chetong nang koklo bosi radatum pen ningjepo lasi prab jin pen non kachari bom KAC team Karbi Anglong along kachari bom kithekiding atumaphan kachuning report anparta kachinghon CM Dr. Tuliram Ronghang Haraghat LA MLA Dorsing Ronghang lapen local MEC sangpi kachirong pipi atum nang inghon nang jinsora prab jin pen bangso hanging bridge nang selampi wek thap pusi kachuning ri pedopon tangte radalam thi angton pen arjupon sana rong mong pen jona sing tiso Karbi Anglong news Nang nitum mangso program ke ding pon aputha galam tini khani jin ahok lo ini nilitum prangke bitung tum pham kachapanang ko galam the bangke nona litum aphoto ho ben abido ho thek iglongji nitum la bangso kedam tang tarik June tarik isi arni RV ke jang ke thepik bena jok nilitum bibiakro arong hanging bridge lang pon det na jok nitum ko anaki sungma abangso kisung kachipak lang yi phansin tum phirang ke bitung phan phanang yang ignang kok lo lasi labangso hanging bridge lake nilitum aphan ahok lo tema batai si repairing nang claim pilo vai phizeta labangso alang roi ke the o ajaini si pini ansata lasona kisung wangthu rok lo atheke labangso roi ko anpene monitum chini lo arbe ke jama tangte thepik hangjang seta June tarik isi pen labangso alang roi kithe pena jene labangsa hingim respond dera pot pini anta Karbi Anglong mate to namas council ke ja hin pen itum thang bilta veda pen jok ni tum ning duk je paklang phan pini tharang ke daman jo phalo lasi ahok nangli tum thek iglongji ni tum rat malam thepenta lasi prab chin pen labang sodolong nang salam pira ni tum agisung pen pe hilo sante pusini litum chuning report labang sodolong lake dak ni tum bibia kro rong aradan chat kali domrui tu rongra laswa adolong ga chelat lake rong thong kep am so se si nilitum chelat lo ben a hok tema PWD ki cho pupen ke dolong ni pilo wai phis da halapoi pen yang sinitum dam tangte kilometer pho so se dam nang ko bon ta la bangsa dolong yang sinitum misem tangte nitum dak 1.5 kilometer antawe school ki dum ki dam ke bang lasi ni tum akinang sot ke prab chin pen ke jin rilam thela han lo prab chin pen islam pi sante ni tum ratum ningkarong pikpo le penon ke bang ji lang elections tame ni tum ongdung a potensi serapden popusi ni tum chining ripon pir the munit atom theng pi theng prangle dolo polote ke mesian atomon mate abar mon pensi munit a chithe rengi bomlo lasi theng pi hanlo ke the tan kerai kom nangji lapen ke picha nangji ta munit are deng alongsi do lasi kinang sot nai polote theng pi theng prangta isondo lason si pholoni pherangke claim bang atom chepatir pi pon pen theng pi ke a jai mek pe man ponsi pholoni a hithia long pen pherangke lapen pholoni forest econ bit western range dogmoka atum pen chelang si pholoni a hithia long pen theng pi ke pang cheng pon pen tarabasa lang herang picnic spot along tami ke pang thirasa deng eta phit theng pi arong ke pona jai mek pe man pon la so along pholoni forest econ bit ranger ronju kro lapen arisang ho atum chetong dun
la pen thu tarabasa lang hirang picnic spot along maipu robarding ti dun maipu ajit rongphar januing ti la pen hindu raksa sena amaipu elvin teron la pen ratsai ke klem bangpu francine teron atum aluhia mana peng pen chetong don si bangso jai mekalong rd chipidun lapen lapu pherang ke hin pen tami budho sing hansi aroning tikathar lapen arisang ho do anatum penta rd doklong pen klem chipaduk pon bonta pinang an aluhi chopha pangjang pinang do pondo bonta apor kachiton ti det pena jok nang chitong donlong le dalu pusi pinang anatum pen birta nang pachini do bonta bangso jai mek mesen ing samchin pen pichon ponlong lo phuloni pen aroning tikathar Karbi Anglong news Wathat langso KSA branch hin pen HSLC la pen HSQ na tuma phan karchobon Nijang Karbi Anglong la khai si duaram la constituency ke par Wathat langso KSA branch committee hin pen patir piponsi Wathat langso hawar HSLC la pen HSSat lang ki unduna tuma phan karcho jai mek kedeng pedopon Bangso jai megalong hum singing lang hin pen si mai chari pondo la pen bangso mai long alhia mana peng pen kachatong dun Robindra Rongpi chief advisor KSACC chief guest Khorsing Teron chairman Jakas guest of honor Vidya Singh Inglang organizing secretary KSCCC Ang Tong Hanse secretary KSAWKDC Lipson Bay advisory taxation chairman KAC Hemari Kro GS West Karbi Anglong Congress Committee Hin Chong Teron, Assistant Professor of Samson Singh T College, Wathat Langso, Rajan Tiso, Finance Secretary, KSA, WKDC, Gobin Tokbi, Secretary, Karbi Lamedamai, Wathat Langso, Dr. Biswajit Roy, Principal Samson T College, Lapen, Prek Chamatum, Chitong Durenti, Pinibang So Mailong, HSLC, Lapen, HS Satlang, Kiundun, Atumaphan, Manping, Kithe, Karbi Pohopen, Archoponsi Certificate Lapen, File Setami, Pipa Jerpon. Lapen bangso mailong alishi ahin pen kacharli klimso maratuma phan kopi koson si mate kopi koson kacharli nangjima kopi ahin si kacharli nangjima lahai huya pathak setami than paripon bothadang sopen khoyatiso Karbi Anglong news Borsing Teron pen basa pitok BP kisuga chilang jia phan kerap kachu hangpo birta long theklong si kerap ke pajirda West Karbi Anglong Rongkhang constituency ke parlo board hoi surup sing timong arong maker kang borate rang achor basa pitok BP kidney stone kiso kachelang jia phan kerap kachu hangpo birta long theklong sibu si kachikloni phaing kora sir kepani Rongkhang hawara mai di hin rimbang Borsing Teron pen ahem tunan humri damsi kerap pajirda bangso kerap ke pajirda malong kedam tang Borsing Teron Rongkhang Hawaramai Dihin Rimbang Chisong Ingleng Rongkhang Hawaramai Kong Chunbang Rajan Tiso Alang Litumsi Dampen Asap Soviet Tami Kirap Pajirda Borsing Teron Alang Like political leader Takalai Alang Like Rongkhang Hawaramai Dihin Rimbang Asaisi Claim Bom Lapen Chirabdun Bom Sita Alang Li Inut Aning Kemisanabang Phua Potsi Party Dhorom Chipu Pipin Pen Rongkhang constituency aradatum akisung along aprang pen kai ke tami arjap thip ajok basa pitok BP aphan tami aning chikhangon isi kiso ke pachilang ji si aphan aning ke me pen asap sovet tami rap pajirdamlo kangbora terang lapen achor basa pitok BP atum tami kirap kelong pen ame kribu propensi Borsing Teron aphan akiro pipajir ponsi akai ding pila onsosi kikime kedame ji aphan Arnam Hirjumi Hang Pidur. Athe basa pitok BP laan arni. Kiso arji kiding tame baduta rapa bangawi langa bangawi puta nang thandon. Lapen Rongkhang constituency ado Borsing Teron ason aning keme pinier ni antame theklong lelang athe alang li rada ke sungalong kai ke tame arjap thipusi kangbora terang pen lamthi nampaklang anthu. Borthol pen Priyanka Balmiki Karbi Anglong news. Penyalang literon sama nang kerap lang likon. Ram sang alang ni inu mana kirap lopon ni tan ni sam parlo. Nang litum la nak kis RG giding isu ben kuman mas nang arab tang nang litum pan. Yok tabela non la nala. Lang lian nang di nang arab. Nang likon sa kero pipa jel jalang lipan te. Non ni chirut de la nu na phana pini ma che theglong no lo. Chog. Yo me ni che pilon po alang ta. Anjo se bidi sore anja kong horang pido thuna neta thega neta chiram don po Chibu pa. te theglong se
non alang li wang lo ko ni tum ke non ta a hok ki pu de se ke me korti si ga che ron la yo bi ek pen si yo rap